Inkari ti Department of the Interior and Local Government Cordillera, ti agtultuloy apan naglagat na amang papigsa iti good governance kadagiti local government unit iti riyon. Panagsagana kadagiti kalamidad ken panaginulong kadagiti nagduduma a sektor iti riyon para itatawen. Ada report ni Jessel Kate Lapisar. Agtultuloy ti panagregat ti Department of the Interior and Local Government Cordillera tapno may pasiguro amang ipapaay dagitoy ti usto a serbisyo iti local government unit ken ahensya ti rehiyon. Nakabasar ti kasapulan ti LGU ti priority programs ti ahensya itaatawan. Tapno maamuan dagiti kasapulan dagiti LGU mangipat patungpalda dagiti nagduduma nga audit. So lahat ng result ng assessment na ito, nakikita namin kung ano pa yung kakulangan ng LGU. Since our mandate is to capacitate the LGU on these areas of governance, so based sa result, tinitingnan namin anong bayan ng mababa ang score. So doon kami magpo-propose ng programa. May sa akang runaan a programa ti ahensya ti capacity development activities. Panggap daytoy a papigsaan ti kapasidad dagiti opisyal ti LGU, babaan ti panag-ensayo ken daddu mapay. Makabukal pay ti polisiya ken programa ang makaipaay ti solusyon kadagiti parikot ken pagkurkurangan ti maysa a komunidad. Malaksid iti data, papigsaan pay ti ahensya dagiti programa para iti disaster preparedness dagiti LGU, ken pinaerteng dapay dagiti protocol ken compliance dagiti LGU kabayatan dagiti kalamidad. Banbantayan damatla ang ti kampanyada iti anti-drug abuse, peace and order kanda dumapay, kastamot kadagiti komunidad nga apektado ti insurgency. Agtultuloy dagiti programa ti ahensya para iti good local governance kas iti naingat nga implementasyon ti full disclosure policy. Panangipaay ti assistance kadagiti LGU may papan iti compliance da iti Commission on Audit kanda dumapay. Pakairamanan pa iti programa da ti panangipaay ti pammaddayaw kadagiti LGU ang mangipakpakita ti nasaya at a local governance kan epektibo a serbisyo kadagiti umilya. Inkari ti ahensya tinaingat apan nagmonitor da kadagiti nagduduma a programa ken proyekto dagiti LGU tapno maipasigurado a maipaay dagitoy kadagiti agkasapulan, maimplementar ken mailipas dagitoy a nasayaat para kadagiti umili ti rehiyon. Sana kasama namin sila at sana yung mga LGUs ay hindi magsawa sa pagsuporta din sa mga programang ito na alam naman natin ang makakatulong sa kanila at sa mga communities natin. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.